بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tout d'abord, mes chers frères, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou inplor so pardon boukou dan bann gran moman, dan bann gran zour, partikilierman nou dan bann meyer zour de lane. Kouma nou konn tre bien, les 10 premiers jours de Dhul Hijjah, ce sont les 10 meilleurs jours de l'année. Parey kouma nou ena 10 meyer nwit, se 10 dernie nwit Ramadan, koumsamem nou ena 10 meyer zour, ce sont les 10 premiers jours de Dhul Hijjah. Nou inplor ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou bann pese dan sa bann gran moman la. E dayer, nou ena le meyer zour, dan sa 10 premie zour la, nou ena enn the best. Nou kapav dir the best among the best. Se Yawmul Arafah, meyer zour de lane. Ena so ekivalan, meyer nwit de lane, Laylatul Qadr. Me meyer zour, se Yawmu Arafah ki pe vini lindi. Donk, dan bann gran zour, santi nou sanse ki Allah inn gard nou vivan pou viv sa bann gran moman la. E premie kiksoz ki nou bizin rode, se le pardon d'Allah. Sel kiksoz ki nou tou ki la, nou pa sir nou gagne. Mem mwa ki nou pe koze. Personn pa sir. Donk nou kontign gard sa antet, ki nou inplor so pardon, ki li pardonn nou nou bann tipti pese osi bien ki nou bann gran pese. Bann pese ki nou rapel, osi bien bann pese ki nou oubliye, e bann pese ki nou fer an kasiet, osi bien ki bann pese ki nou fer ouverteman. Tou sa se lokazion ki li pe donn nou. E anmemtan, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. C'est avec un grand plaisir ki nou pe rezwenn, mes chers frères, après plusieurs mois d'absence en raison de la pandémie, nou konn tre bien. E bann evennman ki se sont déroulés ces derniers mois, nou kapav dir, nou pe tann enn tipe konsernan vaksin, zone rouge, nou pe tann bann mo koumsi dire cluster. Me antan ki enn mizilman avek iman, li bon ki nou zet enn regar lor sa bann evennman la. Ki regar nou kapav zete lor sa bann kiksoz ki nou pe viv, petet pou la premie fwa dan nou lavi? Se sa enn tipe nou khoutba lor ki pou ete. Où est la faute, nou kapav dir? Ki e responsab de sa sitiasion la, o nivo mondial, nou kapav dir, o nivo planeter? Se sa enn tipe nou bann refleksion ki nou pou fer pou nou khoutba azordi. Premierman, pou koumanse mem, li bon ki nou amenn enn refleksion. Ou pou dakor avek mwa, mes chers frères, ki Koran, se le parol d'Allah. Parol d'Allah, indeniab. Personn pa kapav dout sa. It's pure truth. Tou so bann verse vre. Me, ena enn verse an partikilie ki nou'nn viv so verite la, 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 la. Nou'nn viv so verite pandan sa pandemi la. Nou'nn kapav bizin bouz latet, e bizin vre sa. Ki verse ou krwar? Ki verse kot Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "Wa annal masajida lillah"? Li fer nou konn sa dan Soura Jinn, Soura 72. "Wa annal masajida lillah." E tre sertennman, bann masjid pou Allah. Masjid pou Allah. Pa pou moutawalli sa, pa pou prezidan, pa mwa ki'nn donn later, ki'nn donn kas, pa pou mwa. Non. "Wa annal masajida lillah." Allah fer nou konn sa. Se enn verite ki nou viv. Kifer? Parski li ferm li kan li, li anvi, e li reouver li kan li, li anvi, mes chers frères. Pou li sa. Kouma nou ti santi nou sink fwa namaz nou pa vini? Kouma nou ti santi nou? Tris. Mem Haram Makka pa sape. Mem Haram Makka pa sape. Parski pou li sa, nou dir so lakaz. Wi, non. Li montre nou sa ki, wi, ferme kan li, li deside, ouver kan li, li deside. Pena prezidan, gouvernman, moutawalli, nanye la. Pou Allah sa, mes chers frères. Donk, kisannla ki bizin so kamarad? Nou, nou bizin Allah, Allah bizin nou. Sa la. Li montre nou, li ferm li. Hayya alal falah, mo kriye twa, to deklar sourd. Kan ti ouver, mo dir twa vini, vinn fer sikse, vinn fer salat. To deklar sourd. Ala mo ferm li aster. Sa premie refleksion, mes chers frères. Se nou ki bizin li. Se nou ki ankor depandan lor li. Fer dwa dan bann gran moman, pa referm to laport masjid, ya Allah. Pa rekloz sa pou nou. Parski kifer, kan nou rantre la, ki nou dir? Allahumma ftah li abwaba rahmatik. O Allah, ouver laport to pitie, to rahmet, Allah, ouver laport la. Me kan sa ferme, ki pou nou sitiasion? Ki pou nou sitiasion, mes chers frères? Dimann li, pa referm sa. Pa priv nou de Hajj. Komie plan pou ale? Komie ramas kas pou ale? Ki pe arive? Ki'nn arive? Ek pa ek nou kas ki nou ale. Sa ki li pe montre nou. Se li, li anvi kan li invit nou. Se sa nou bann refleksion ki nou pou aporte lor la, mo ser frer, nou khoutba. Kifer nou pe viv sa bann evennman la? Sa, se te introdiksion ki nou kapav dir. Ki regar nou pou zete antan ki enn mizilman avek iman? Pa ninport ki mizilman la, enn mizilman avek iman, iman ankor vivan dan so leker. Li pa zis mizilman lor nom, me so leker ankor vivan lor la. Ki regar nou pou zete lor la, mo ser frer? Kifer inn ariv sa? Ki responsab? Kisannla so fot? Nou kapav dir. Pou nou konpran sa, nou bizin remont depi Nouh alayhis salam so lepok. Nou remont depi Nouh alayhis salam. Nouh alayhis salam, il était le premier messager d'Allah. Nou aprann lor li. Il était le premier messager. Se limem profet ki'nn gagn pli long profesi. 950 bann ane zis dawa. Zis dawa. Li'nn invit so pep nwit e zour, laylan wa nahara. Li'nn invit zot israran wa jiharan, an kasiet e an piblik. Li'nn travay, sa profet la, pou invit dimoun ver Lislam, pou invit dimoun ver lobeisans Allah. Me pandan 950 bann ane dawa, li gagn limem pli tigit swiver. Dan so oummat, zis apepre dizenn dimoun selman. Ki kalite bannla manz so lavi? Ki kalite boufon ti fer avek li? Kan Allah ti donn li lord pou ranz bato, bannla dir li, "E, to'nn vinn minizie twa aster?" Bannla fer boufon li. To pa ti enn profet, sa kou la to minizie, to pe ranz bato. Sa kalite boufon la. Bannla bous zorey, pa le ekout li. Zot kouver zot avek zot linz, pa ti le ekout sa profet la ditou. Sa inn dire pandan 950 bann ane. Pa enn zour sa. Ki kantite pasians li ti bizin ena ek so pep? Ki kantite pasians li ti bizin ena? Me ariv enn bo zour kot li pa kapav tini. Pa kapav. Li lev so lame pou koz avek Allah. Pa kapav tini, mes chers frères. Kot li dir Allah, فدعا ربه. O mo Rab, o mo Rab, فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. Li dir, Allah, mo nepli kapav ar zot, Allah. Mo nepli kapav. Pa pe kapav tini aster, Allah, gete ki to pou fer. فانتصر, gete ki to pou fer, mo les dan to lame. Kouma li dir sa, ki arive? Ki arive? Le déluge koumanse. Le déluge koumanse. Lesiel so bann laport ouver, lapli koumans tonbe, nou konn tre bien. Later rann so bann delo, viv pli gran inondasion ki sa planet la inn kone. Pli gran inondasion ki sa planet la inn kone. Vag ariv oter montagn. Vag ariv oter montagn. Pou ki bato la fini lor enn montagn, fode ti ena vag sa oter la. Nou ti trouv vag oter lepous. Zame nou viv sa. Zame nou viv. Tou mor, tou fini. Zis sa ki ti ena dan bato la sape. Sa ariv kan enn profet lev lame pou so pep. Kan enn profet lev lame avek Allah pou so qawm, pou so pep, get reaksion Allah. Get reaksion Allah. Sa premie. Premie la, gard li dan latet. Deziem. Deziem. Bani Israil, aster. Desann vini aster. Mousa alayhi salam. Bani Israil. Bani Israil, Allah fer nou kone, وأني فضلتكم على العالمين. Il était le préféré d'Allah dan zot lepok. Allah ti pli kontan zot. Les Juifs. Zot mem, zot finn gagn pli boukou profet. Zot mem finn touy pli boukou profet selman. Ti kontan zot, Allah finn donn zot boukou profet. Selman, sitan zot minn Mousa alayhi salam so lavi, Allah inn sap zot avek Faraon, tou sa. Allah sap zot ek Faraon. Me zot minn sa lavi sa profet la, sa fer zot merit malediksion depi Daoud alayhi salam so labous. Avek Isa. Allah fer nou kone dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Koran, لعن الذين كفروا من بني إسرائيل. من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم. Bann Zwif, zot finn gagn malediksion depi Daoud alayhi salam so labous, avek Isa. Zot mem ti rod touy Isa. Ki'nn ariv zot? Ki'nn ariv zot ziska zordi nou temwagn sa? Se enn pep ki pe res ere lor later. Zot pena later promiz, zot pena Palestinn pou zot. The Orthodox Jews, zot kone zot. Ki sa pa nou later sa. Inn gagn malediksion Allah. Sort dan enn stati le prefere d'Allah, vinn le modi, Allah so koler lor zot. Samem ki nou lir dan Souratul Fatiha, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Pa fer nou vinn parmi bann ki'nn gagn to koler e bann ki'nn egare. Sete le Zwif. Get dan ki stati zot sorti, get ki zot vini. Kan? Kan enn profet lev lame avek Allah pou zot. Get zot konsekans. La grann kestion ki nou poz nou aster, mwa ek ou. La grann kestion ki nou poz nou, nou osi nou'nn gagn profet, non? Nou osi nou'nn gagn profet. Ou krwar li'nn dir kiksoz pou nou? Ou krwar nou profet finn dir Allah kiksoz à notre égard? Pou grav. Pou grav, papa. Fer gagn per. Ou kone, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lev lame avek Allah pou nou. Ou krwar li'nn fer sa? Ou krwar li'nn dir sa, ou krwar? Inshallah, deziem parti khoutba nou get li. Wa ma alayna illa al-balagh. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Nou esey vwar enn tipe ou e la responsabilite lor sa pandemi ki nou pe viv la, antan ki enn mizilman avek iman. Nou'nn trouve atraver sa premie parti khoutba la, kan enn profet nepli kapav avek so pep, nepli kapav avek so qawm, avek so umma, kan li lev lame avek Allah, the consequences very bad, very bad. Kestion ki nou poz mwa avek ou aster, eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou dir Allah kiksoz pou nou? Fer per. Fer per. Li pa kapav enn o azar sa pandemi la, me ser frer. Ena enn kiksoz ki Allah pe rod fer nou konpran ar sa, pou ki mem Haram Makka pa sape. Ou kone kouma ti pou zoli, antie lemond ena, zis Makka, Medina pena? Ou kone kouma ti pou zoli? Ti kapav fer sa? Allah ti kapav fer sa? Non, li ti kapav fer sa. Me ki li pe rod fer nou konpran par sa? E konn bien, me ser frer, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou dir Allah kiksoz pou nou. Wi. Pa li ki'nn fer nou konn sa. Allah inn fer nou konn sa dan Koran limem. Limem. Ki, ena sa ayat la? Ena sa ayat la? Ouver Souratul Furqan, ou pou trouv li, soura 25, verse 30. Ouver sa Koran la, ou gete 25, verse 30, ki Allah dir, وقال الرسول يا رب. E kone ki to profet finn dir, Ya Rabbi, o mo Rab, o mo Rab, pou nou. إن قومي. Fer per, me ser frer, fer per. إن قومي, sertennman mo qawm, mo pep, mo umma, mwa avek ou. Ki nou'nn fer? اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Tre sertennman, Allah, mo pep finn pran sa Koran la, finn met de kote. مهجورا. Li derive de mo hajara, hajara, hijra. Koumsi dire nou'nn fer hijra avek sa Koran la. Konplint Muhammad sallallahu alayhi wa sallam à notre égard. Mo qawm, Allah, finn pran sa Koran la, finn met de kote, finn met par deryer. Ki pou arive, papa? What will be the consequences? Ala nou pe sibir la. Ala petet ki nou pe sibir, me ser frer. Ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, pou dir avek Allah konsernan nou. Pa kapav Hajj pertirbe pandan 2 an. Pa pe trouve Hajj inn pertirbe pandan 2 an? Ankor pa konpran limem? De Ramadan, kouma nou traverse? Kouma nou traverse de Ramadan la? Pa ankor konpran? Masjid ti res ferme pandan plizier mwa. La, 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 kourbani, ki pe arive? Komie pe cancel? Komie pe cancel? Pa ankor konpran? Il y a rien à voir avec zone rouge, politik, minis, rien sa. Li ena enn rapor avek nou, avek nou Koran. Nou avek nou ibadat. Sa ki Allah pe rod fer nou konpran, me ser frer. Sa, sa. Nou'nn pran sa Koran la, nou'nn met de kote. Nou ankor pe deklar sourd. Nou ankor pe deklar pa konpran. Nou ankor pe deklar pa gagn letan pou trap sa Koran la pou ouver, pou al gete ki Allah inn dir nou ladan. Nou ankor pe deklar sourd. Si nou fer enn tes la mem la, komie inn terminn enn khatam Koran dan Ramadan? Sakenn donn so repons limem. Depi Ramadan ziska zordi, komie fwa nou'nn ouver sa Koran la pou lir omwin? Sakenn gagn so repons. Konsekans la pa pou ena? Ou pou dir mwa zone rouge, ou pou dir mwa inn met cluster, ou pou dir mwa whatever. Non. Sa se selman sa ki pe paret aparan. Se Allah ki pe rod fer nou konn kiksoz par deryer. Revwar to relasion avek sa Koran la. Enn kiksoz ki nou tou ena dan nou lakaz. Nou tou ena sort kalite apps zordi lor nou portab. Dan ninport ki langaz nou anvi konpran li, nou konpran li. Selman nou pa le fer li. E Allah subhanahu wa ta'ala resakouy nou ankor. Li resakouy nou ankor kot li dir nou, "ألم يأن للذين آمنوا، ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله." Eski pa'nn finn ariv ler pou bann ki ena iman, آمنوا, ki zot leker pran kont sa ki ena dan sa Koran la? Pa'nn finn ariv ler? Fode sakouy nou avek Covid. Fode ferme partou ler la. ونزل من الحق. E sa ki mo'nn fer desann de tout verite. Pa'nn finn ariv ler pou revey twa? Sa ki Allah pe sakouy nou, mes chers frères, se relasion a fer avek nou Koran sa. Se sa ki konplint. Se sa ki nou kapav dir, mes chers frères et sœurs, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn remark pou nou. Pou fer sa remark la a not regar. Parey kouma Nouh alayhi salam ti fer avek so pep. Parey kouma Daoud alayhi salam inn fer ek bann Zwif. Li osi pou dir Allah sa. Se fer per, mes chers frères. Komie parmi nou, premie fwa nou'nn viv sa? Premie fwa, mes chers frères. Enn koleg non-mizilman. Enn koleg non-mizilman dir mwa, premie fwa mo trouv Lamek vid. Mo dir li, wi, se la premie fwa. Premie fwa li trouv pena dimoun laba. Ou ankor panse o azar? Enn plas Makka, meyer plas lor sa later la, enn plas sakre, leprofet bien kontan sa plas la, Allah pou les sa koumsa? Li pa kapav o azar. Se enn kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pe rod fer nou konpran. Ki retourn ver sa Koran la, mes chers frères. Retourn ver li. E pou termine, kom konklizion, on termine. Eski vreman nou pran Koran, nou met enn kote zordi? Eski vreman nou pran Koran, nou met par deryer nou ledo? Kelke lexanp. Allah subhanahu wa ta'ala, ki dir nou dan Koran e ki nou, nou pe fer? وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا. Mo finn ordonn zot pou et tre bon anver zot paran. Partikilierman, حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَىٰ وَهْنٍ. Partikilierman to mama ki'nn gagn lapenn pou akous twa. Sa Allah pe dir nou, zordi ou tann enn ka, enn zanfan viol so prop mama. Ouver lagazet. Enn zanfan pran so mama met deor dan so prop lakaz. Nou pa'nn pran Koran, nou met deryer. Nou pa'nn pran Koran, nou met deryer. Konsekans, lintere. Allah ki dir nou lintere? يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا. Res lwin avek sa kiksoz ki apel lintere la. Si to pa pou arete, فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. Si to pa pou arete ek lintere, be atann enn deklarasion lager depi mwa avek mo profet. Allah pe deklar lager avek selwi ki pe inplike dan lintere. Al gete la, komie pe pandan avek loan. Travay pena, konfinnman, ena loan pou peye, pe tap kat kote kouma fou. Me kisannla ki'nn dir twa rant dan loan la, papa? Kan Allah inn dir twa, res lwin avek to lintere, to pe vinn dir mwa, be kouma mo pou aranz lakaz? Non, Allah pou donn twa solision la limem. Allah pou donn twa solision la limem. Yer mo pe get sa, pe tann sa lor radio. Komie pa pe kone ki pou fer. Inn perdi travay, pa pe travay, ena loan pou peye. Pena lintere lor la. Kan Allah inn dir twa, res lwin avek sa. Sinp. Kan to'nn pran Koran, to'nn met deryer, be expect konsekans. The consequences will happen. Se Allah subhanahu wa ta'ala, so lalwa, so sunna. Trwaziem, فَإِنِّي قَرِيبٌ. Allah dir nou, فَإِنِّي قَرِيبٌ, mo bien pre ar zot. أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. Mo reponn lapel de seli ki fer lapel a mwa. Allah zame gagn miss call li. Kan nou call li, zame li miss the call. Pran to lespwar, met lor li. Nou pa labann lespwar avek lezot dimoun parey kouma nou. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Call li, mo pou reponn twa. Kan to pran Koran, to met deryer, to pe viv dapre to lespri. Sa to pa pou kapav. Get bann lexanp, kouma nou pe met Koran par deryer nou. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. E bann ki ena iman, استعينوا, rod to ed, rod to sipor, بالصبر والصلاة. Par pasians e par salat. To ed pou vinn atraver salat. Nou ankor feb lor la, mes chers frères. Nou ankor feb lor la. Kan nou pou vinn for dan salat, fode nou bann namaz fajar vinn kouma jouma. Dan antie Moris la. Nou ankor feb lor la, mes chers frères. Isi, Allah pe dir twa, استعينوا بالصبر والصلاة. To ed pou vinn atraver salat. Nou pa ankor konpran. Nou pa ankor konpran sa. Sa, mes chers frères, sa nou mesaz pou nou zordi. Vwala enn tipe reviv lor la. Retourn ver sa Koran la. Sa mesaz ki Allah pe rod fer nou konpran par sa pandemi la. Li pa kapav enn azar ki sa kantite kiksoz la pe arive. Masjid pe ferme. Haram Makka pa pe sape. Kifer? Se Allah pe rod fer nou retourn ver li avan li tro tar. La fin n'est pas loin, mes chers frères. La fin n'est pas loin. Si avek nou prop kas, nou pa pe kapav al fer letour Kaaba. Avek nou prop kas, kouma Allah pe rod priv nou de sa? De lane a swiv. Resezir nou, mes chers frères. Fer li desann dan nou leker. Ki enn rapel pou mwa an premie. Ouver nou Koran toulezour. Toulezour. Sanzman ou pa pou trouv landime, non. Sanzman pa vinn landime. Se Koran la inn pran 23 bann ane pou desann. Dan enn semenn ou vinn bouzrouk? Dan enn semenn ou pou koumans tir fatwa? Non. He's going to take the time. Pran letan ki anvi, me Allah anvi ou fer, nou fer sa zefor la. Gete ki Allah pe dir ladan. Se sa nou mesaz zordi. Se petet enn de bann sitiasion kot lemond antie pe sibir avek sa. Nou terminn la mem, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou, li protez nou fami, li protez nou pei, li protez nou landrwa kont sa bann pandemi, kont sa bann fleo la. Li ed nou bann frer ki dan difikilte, ki pe gagn difikilte, ki pa pe travay kom mwa, ki pe vinn ase difisil pou zot. Nou dimann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li pa ferm so laport masjid ankor pou nou. Li fer masjid la kontign plin, desann dan nou leker, ki vreman nou soumet zis a li tousel. Nou soumet, nou poz nou fron sink fwa par zour divan li. A se moman la, ed la pou vini. Si Allah subhanahu wa ta'ala li pa koz manti. إن وعد الله حق. So promes vre. So promes vre, mes chers frères. E sa nou mesaz pou nou zordi, ki nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fasilit nou, li fer nou fer fas avek nou bann sitiasion, e donn nou lapasians, li donn nou lapasians ki bizin pou kapav sirmont tou nou bann difikilte ki nou ete. Nou terminn la. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أقم الصلاة.